Omwaka ogu Radio West nejaguza emyaka 26 y'obuheereza bwayo omu kinihire eky'omwaka ogu ekyetsirwe Mira Nkwongyere kandi abantu enkunzi za Radio West nibeyongyera okugishagika. Omuny'eishengyerokazi wa disiturikiti ya Buhweju Olive Katwesigye Koyekyenga n'omwe aha bahaireyo ente okukwasa Radio West omwaka ogu. This is very fine. Ntwire nimbagambira omu taamu ezi ibiri ezihweire tutungire amarwariro mukaaga, twatunga seed schools kwonka hariho health centres ezindi ezirikwija omuri ezo egomborora ezitakatungire. So ezigomborora ezitakatungire ina nazo nitwetaaga kutamu health centres, health centre threes. Nyenda kumwebaza ahabw'ente ei yaatuheereza, ente mpango y'ekinihiro obu Radio West erikujaguza emyaka 26. Hoona reeba ti murundi gw'okubanza, ti mwaka gw'okubanza atwire naatushagika kandi n'omurundi ogu niinyenda kumwebaza omu iziina ry'abantu ba Buhweju ahakuba egi ente tiyagituha wenka, yaagituha omu iziina ry'abantu ba Buhweju. Omu muringo nigwo gumwe, Barungi Richard oyesimbireho kujwekyera eishaza rya Ruhaama omuri Ntungamo nawe ahaireyo ente okukwasa Radio West omu kinihiro ky'omwaka ogu. Niinyeta abantu na munonga kandi nangye na tiimu Barungi eya Ruhaama. Niinyeta abantu boona ba Ntungamo, niinyeta abantu boona ba Ruhama constituency na Western region yoona n'eihanga ryoona okwija kandi tukajaguza na Radio West ahabw'okuba Radio West nk'oku egamba ngu Radio Best eyorekire ngu neebaasa kuba radio nungi kandi tugirwayingireho obwire buraingwa. Embaga ya Radio West eya buri mwaka erikumanywa nk'Ekinihiro, omwaka ogu eyetsirwe Ekinihiro Mira Nkwongyere kandi nikiija kubaho abiri 26 by'okwezi kwa mushanju omu kishaayi Kakyeka. Ahabwa TV West, ndi Ella Akiza.